ka u khynroo wa da yoo ya ka sor Jowai da ki boon boon tylli ki snem. Nga yoo jooh bait man, lada man na ki snem chi ki snem da yoo kam mem phær, mem kylla itæ i dur i dar yong ka sor Jowai ka yong i. Tæ neitæ i daw, tæ nga da thooh o ya ka scheme ka neibynta ka beautification of Jowai Town. Ko da jooh sñiaw i, tæ dep neitæ dang nin da dep khut tender ki, ye phi u check ha ka website yong ka Urban Affair, ya ka beautification yong ka sor Jowai yong i da dep khut tender hei dor iwa 12 klur 38 lak nin i sngi neibynta u pynkylla dur ya ka sor Jowai yong i. Tæ hei jingitoh de wa u pynbha pynmiat ya ki surok hapoh Jowai. Nga mem kwah u man wow repair i ya i jooh chi jooh. Mem kwah u man toh MLA myntu ha kani ka 5 snem le u pynchna ya ki surok, ha kata ka 5 snem le u pynchna ya ki jooh ki surok. Nga kwah u sien da chna toh minimum u neh ya 10 snem. Chane, dep neitæ yow yoh noh concentrate cha kiwi tawon ki line. Tæ neitæ i daw, neiliang yong nga da pynpsiah neibynta wow pynchna ya kini ki surok hapoh Jowai ha kani ka smart road ko ong i, ha kani ka World Bank, na ka World Bank, kawa kamwa 33 kilometer kini ki surok, ki existing road kiwa em hapoh Jowai yong i. Yow siang noh katkam ka modern technology. Ymtoh de kam i por wa rim u siang da ki bru. Hynrei u siang da ka machine kawa kam ka quality kawa man cha highway. Katæ toh ko da lai chakhmat, ko yooluti jan poi kat ho ka dang prepare ki DPR. Hopefully, poi by January, katæ le khut tender noh ki neibynta u siang miat ya kini ki surok ko em hapoh Jowai yong i. Tæ hei jooh i por le, kam ong ni, ka um le toh kawi kawa waroh waroh hapoh Jowai da thrang dang bun ki. Neibhah ka um le man ko emkaam boon na ki nongchong chnong, boon heh i jinglut du neibynta u thied um. Tæ kwah pynkhana i phi, ni sñiawkmen o khana i phi wa ka Mongmot Water Supply Scheme yong i, ko da ki phaw snem katu ko da sah teiñ. Tæ kam man kattæ da man ko lai chakhmat, ki pumping machine yong ka da dep test lut, man ko da biang, ko da dep pump i, da dep test i, kam man kattæ, waroh da biang ki neiliang ka pumping machine kattæ, dang check i ka pipeline man hi. Neibhah da boon tylli ki snem ko da dep siang ini pipeline, da boon kiwa jet kiwa pai, da boon kiwa da chah pynjot kam ter ter ter. Tæ neitæ daw dang check i pipeline. Kam man kattæ ka um da dep test i, da lai ko da poi ko hakhmat Demthring ini. Da wan ko um hakhmat Demthring. Tæ kam lai i ter ter dang test, dang test. Tæ hei jooh i por le hadien ka jingyachong meeting o wow u executive engineer yong ka PHE, yong kani ka electrical, wow pait ya ka sor Jowai yong i. Ong i o, ki hadien ma wa da dep krehkaam yong kani ka Mongmot Water Supply. Tæ kammon, daw boon noh ka jingyoh um yong ki nongchong chnong hapoh Jowai. Ong u chema, neibhah yow sñiawthooh phi, kani ka scheme heipor wa rim toh ka change of source kani. Hei u change i rukom tan um kani, mynchwa tan ki na Myntdu, katu tan ki na Mongmot. Tæ katæ donhi u change ka pumping machinery toh ka jooh. Tæ neitæ daw, lada kam pump i mynchwa, kamtæ hi u yoh i pump. Tæ phær ka quality yong u, hynrei ka quantity u neh ka jooh. Tæ wat kani le, katni pynthut bha ka pump yong i neibhah le, la 20 snem toh ka jooh ki pumping set. Tæ hadien neitæ wut wut, tæ nga lai yachem o PHE minister yong i, pynsñiaw o ya jingeh. Hei jingitoh wa itæ, tæ dep neitæ tæ kyrpad o, wa nga sñiawbha u sanction phi wut wut. Hei jingitoh wa ki pumping machineries le, neibynta u khnang nga kwah ka sor Jowai yong i, nalor u yoh ko i um u miat ko bha, hynrei i jingyoh um ka quantity wise le toh ku. Tæ wut wut dep neitæ sñiawkmen khana i phi, ha katæ le wut wut yoh ya ka sanction. Kam man katni da dep khut tender i ya kini pumping machineries, sa so poi da di contractor. Tæ yow ti side by side, kam poi ru poi Jowai, u ye yoh install ya kini pumping machineries. I chnong Jowai yong i ymtoh du kat u yoh ko i um u miat ko bha, hynrei yoh ko le kham boon chuk chuk. Tæ hei jingitoh wa ka mini secretariat yong i le, dang hani tæ yaw da dep sanction ki ya kani mini secretariat yong i ko 45 klur, kawa jan ha uni u December dang ya pynbait wa Chief Minister neibhah kwah Chief Minister ong u kwah dang nga wan wa wai booh u nongrim ya kani ka mini secretariat yong i, ko daw chna heitai ha PWD compound, ko wa pynsuk ya ki nongchong chnong yong ka sor Jowai yong i. Kawa da yoo i kam man katni da man ka sor Jowai yong i u khynnia, tæ boon na ki office kiwa dang chong wai, kiwa ym ye u tip mynstep man kawi, neidaw wa ym yoh thaw wow chna i permanent office heini hapoh Jowai, u daw duk u lai cha kiwi tawon cha jngai neini na sor Jowai. Hynrei dei jingem yong ka mini secretariat u yoh i wan noh heitai chi thaw wan ko kawa pynsuk ya ki nongchong chnong heini hapoh sor Jowai ka yong i. Tæ jooh i por leh neibynta wow ease ya ka traffic yong ka sor Jowai ka yong i, da yoo i phi, da dep yoh sanction i ya uni u bypass u na Khliehtyrshi wow connect ya kani ka yingkieñ ha Tre Iongriang. Uni la da dep yoh sanction i, ka sanction wow yoh heini i por kam 97 crore. Tæ da dep khut tender i, tæ dang nim dang yaklam u engineer, da kylli u dang slem mo u allot phi u kreh khana u ya nga toh ka allotment toh u da dep, da em ka company u na Arunachal u da yoh u surok, tæ u tæ leh u slem da yoh u tæ i, u sdang na u kreh. Da yoh u tæ, da jingem yong u tæ leh, ka jingkhnia yong kani ka traffic wa em hapoh Jowai ka yong i leh, u pynduna, u duna ka chibun, u yarap ya ka nongsuk ya ka lai ka wan heini hapoh sor Jowai ka yong i. Tæ dang em chooh chibun, kitæ toh ki project kiwa heh, ki kattu katni, ki kwah u ya share phi. Tæ dang em chooh chibun ki project kiwa yoh luti daw yoh na ya ka lad ko daw yoh ya share lang phi. Tæ kamwa ong ni, hei jinglai luti, ka u bru dang thymme, ym ye u biang, ym ye u dap, ym ye u pyntoh, ym ye u pynbiang kam ki jingthmu yong phi u dang yoh phi ya nga. Hynrei nga kreh chitom o, yoh luti o wa phi, em phi ka jingyachah chirup, u dang ya krehlang ya chirup chirup, wa pynur lang i, wa pynman i ya ka Jowai, ka sor Jowai, ka wi na ka sor, wa phuh, wa pheiñ, wa roi, wa par, wa chong suk chong saiñ. Da dep pynkhreh iwa hei jingyoo yong i ya ka jingkhnia, khamtam hei jingtoh ka traffic heini hapoh Jowai. Tæ neiliang yong municipal board leh da yoo i ya jingemkam wow chna ya uta u surok u em hapoh Iawmusiang. Utai man wan ki na wah nangbah, utai u em u tæ u luti lai kjat wow mih hakhmat DC. Yow tai leh neiliang yong municipal board da dep rai wow pynchna u khnang yow pynsuk ya ki paidbah, yow duna katæ ka traffic u lait u lai Leidong neitai na junction neitai ki bru u mut u lai cha Khimusniang cha Mynthong kamtæ ter ter. Tæ yow tai leh ym slem de, yoh ya ka sanction, ym slem de da khut tender yow pynchna, yow pynsuk ya ki nonglai nongwan hapoh ka sor Jowai yong i.